problema mga idol, pero wala ako isulod dire sa akong dugan mga idol. Tungkol sa kawadon mga idol, gikatawaran ako tanan mga idol, okay. Ikuha na ako mga idol, gikalibang na ako mga idol ang mga problema ko sa mga idol. Di na ta angay magkuan tupik-tupik mga idol, di ta angay mag-ul mga idol, kay ngano mga idol, kung mag-ul to mga idol, unsa na nato ang pamilya mga idol, ubiyaan ta mga idol, lisod na kayo mga idol, usa abantir gyapon mga idol, bisag wata na monetize mga idol, usa mga idol. So karon mga idol, hapon naman mga idol, sa loob na kapit ng mga adlaw mga idol, o padulong naman bisa mong bangka mga idol. So kapit wa pa minaabot mga idol, kay hinay makimudagan mga pambot mga idol, kay kapit mo bawt tanog gasolina mga idol. Sa inaot-out ta mga idol, makabot ang bisa mong bangka mga idol. So mga idol, makita ninyo mga suga ni mga idol, mga hayag mga idol. Mo ni mga bangka mga idol. Tingnan ni ang kinabuhi sa panagat mga idol, dililalim mga idol, magyang bagyo, wag ulan mga idol. Ugagin mga idol, dililalim mga idol, lilim usahay mga idol. Makakuha mig daghan mga idol. Pasalamat kami sa Ginoo kay daghan man, pero kung makakuha mig ginagmay o wala mga idol, okay ra gyapon mga idol, kay panginabuhian man mga idol. Sa mga idol, update lang ko kayo mga maya mga idol. Kung maabot bisang mong bangka mga idol, update mga idol. Salamat kayo sa inyong suporta mga idol.